it's hard. Car. I can hear you. Hi, ¿cómo estás? Hola, mi amor. You good? Yeah. A little nervous, but it's okay. Hey, eres una Bosby? Yes, Bosby Nation. Okay. How are you doing? Ay, qué lindo. Thank you, my love. Big kiss for you. Yes, maquillaje, todo así, toda ya en divas. Ay, viene muy pro aquí. Una diva, pero gordita. ¿Qué iba a ir de Pasco, Washington? O que yo iba a Pasco, Washington. ¿Tú has ido a Pasco, Washington? Oye, pero todavía llega una avioneta, ¿verdad? Todavía. ¿Cómo? Llega todavía una avioneta, ¿no? La little play, little play. Oh, little one, una chiquita. Sí, una chiquita. ¿Es el ¿tú crees? No, porque yo iba, yo tan cuando fui, y no. Sentía que ni podía respirar. No, pero si llegas en coche. No, llegas a Seattle y de Seattle te vas a Pasco. O también en coche después. Sí, pues en coche, pues, pero... Yo me fui, es que yo me fui, creo que en camioneta. ¿Pero has ido a Pasco también? Sí, alguna vez fui. Es que es un lugar de ver muy grandote allí, A ver, amor, ¿y con quién vives allá en Pasco? Yo vivo con mi mamá y mi hermano. ¿No estás casada? Yo tengo, no, para nada. Quizás, se cabrona. Ay, míralo, ¿no lo ves? Oye, las casadas, a ver, las que no son casadas, así se auto denominan. Okay. Como cabrón. ¿How old are you, mama? I'm 21. I'll be 22 in October. Ah, ya estás joven. Libra. What do you do in Pasco? ¿En qué trabajas? I'm actually a caregiver. I just get, go to the bars and stuff. ¿Cómo? What do you mean? Go to the bars. Oh, you go to the bar. Ah, okay, so you're a caregiver. Y vas a los bars. On my time off. Ah, nice. ¿Te gusta el tequila, la cerveza o qué? Los dos. ¿Y la escuela? It will be. Oh, no. That's... Deja ver si entendí. ¿Qué pasó? Tú eres caregiver during the week, and you don't care during the weekend. No. Exacto. I like that. You know what? I'm going to live by that. Yeah, that's live by that. So, el dinero que hacen el caregiving, bye. Yeah, you don't care. Vámonos, gracias. ¿Cuál vas a cantar, pues, ahora? Ay, la esa, me despedí. ¿Cuándo fue la última vez que te enamoraste? Nunca, fíjate, nunca. ¿Por qué nunca? Novio. Why not? Ay, es porque, pues, ya ves como soy trans y gordita y, pues, los hombres son medios cabroncitos, pues. ¿Cómo? Como soy trans y, pues. ¿Cómo trans? Ah, ¿you're transgender? Yes, I'm transgender. Baby, no, really. I promise. A ver, ¿cómo puedo creer? Baby, I couldn't believe it. Your voice is long. A ver, hold on a second. I don't get it. So, a ver, explícale a uno en el rancho qué quiere decir eso. So, you were born a man. A boy, not a man. A boy, yeah, yeah. Okay. Okay, so, tú naciste niño. Sí. Y te transformaste. Claro. ¿Cuándo? ¿A los cuántos años? A los 15 y no a los 16 años. Ah. It was actually summer freshman year. Okay, are you fully transgender? Or you know what I mean? Yes. You know. Okay. Maybe a little bit, maybe. You know. Okay. On the works, let's just say that. On the works. Okay. Yes. Pues bueno, ¿cuál ibas a cantar? La de Por un Amor. Por un Amor, okay. Pero antes de que cantes, esto lo hiciste y no has tenido pareja de ningún... Tipo, le pregunto a mi mamá por qué, ella dice porque pues soy cabrona. I don't see it. ¿Y tu familia cómo lo tomó? Me interesa mucho porque pues es una época que estamos viviendo. Tengo una familia bien supportive. Oh, bueno. Gracias. Un aplauso a la familia que se apoyen a los trans. Se le dice a transgénero. Una madre no supportive. Shout out to you, mom. I know you're watching somewhere. Te amamos, mamá. Thank you. Yeah, you know what? This is going to be even more open, since it's going to be, you know. Yes. I'm proud of you. Here's me coming out to the world. Yay. ¿Tienes talento? Mucho talento. ¡Vamos, Mami! ¡Chale! Por un... Me desvelo y vivo apasionada, tengo el amor. Y en mi vida dejé para siempre amargo dolor. Pobre de mí. Thank you.
no se le olvida lo más fácil de la canción y ahí... ¡Oh, Dios, nervios! A ver, espérame, Concheto. Concheto, es una voz bio, ¿ok? So, deje de defenderlo un poquito. A ver, en las partes que se hizo bien, ¿cantó bien en tu opinión? Sí. ¿A qué casualidad que donde la canción te exige y se le olvida? No, nada, me lo capela y si me lo hace, le da el pase... Concheto, le hace. No, no lo va a dar. Espérame, si lo hace. Pensó, hijo, te lo ruego. Mami. A ver, si lo hace a capela, ¿cuántos sufran? ¿Cuántos sufran mi pecho que late tan solo por ti? ¡Bravo! Oye, mami, ¿te pusieron hormonas femeninas? Sí. Porque te oigo, cantas en el tono de mujer. Sí, pero los hormonas no te ayudan con la voz. No, sí, sí te ayuda porque estás cantando en tono de mujer, mi amor. O así pues, cantabas. I was lucky, I was blessed. Sí. With the feminine voice. Yes, my love, you sound really good. Pues aprendete bien las canciones. Ya. Yeah. Sí, es importante eso, amor, obviously, porque vino a aprenderse bien la canción. Me imagino que fueron los nervios. Sí, claro. Porque esta canción, o sea, I mean, I'm sure you... Did you practice a lot? Sí. Yeah, but mucho. I was watching the... You know, en the back, so I was like, es nervio, es nervio. Pero sí, en las partes sí cantó bien, Pepe, ¿cómo ve usted? Tuvo momentos buenos, pero la verdad, pues tuvo eso bien, o sea, escuchar la verdad. Y mi verdad con respecto a ti es que no te salió bien, no te va a dar el paso. Pero ya hizo el tonito, Juan. Mira, yo no te daba el pase si no me hubieras hecho en voz entera el estribillo. La verdad no te lo doy porque tampoco estamos aquí como donando los pases. Se dan los pases a las personas. Usted siempre ha donado los pases. Ay, cállese la boca. No, yo sí le quiero escuchar. No, Don Cheto, perdón. Ay, qué raro, Don Cheto. No, sí o no, manita. Alcanzó la nota y creo que eso merece un voto de confianza. Escucharla otra vez de nuevo, Don Cheto. Nada más una vez. O sea, ya si la riega la siguiente vez, ya. No, le no y no podemos no pasarla porque se le olvidó la letra cuando pasamos a gente que incluso desafina y ella no desafinó. Pero a mí lo que se me hizo muy curioso que donde la canción es chiqui se le olvida. No, pero sí puede. Pero sí tiene, o sea, tiene la potencia en la... Sí puede, Don Cheto. Dale otra vez. ¿Cuánto sufre mi pecho que late? ¿Cuánto sufre mi pecho que late? Tan solo por ti. Bien, Don Chet. Ok, pues tomar el paso. ¡Estaba buena! Como dice Don Cheto, de pantazo, ¿eh? Así que, pues canta bien y dale, pero tienes que ensayar, baby. O sea, enfócate. ¿Sí? Dale, pura hija. A ver, what was your name again? Marie, okay. Yes. A ver, Marie, no sé si quieras tomar este tiempo como para hablar con la gente que nos está viendo sobre, you know, a darles un consejo que esté pasando por lo mismo que estás pasando tú. Well, que nunca tengan vergüenza de ser como son. And if you have a talent, express yourself and show it, you know. And just never be embarrassed to be yourself. Just be your true self. Ay, muchas gracias. Y un aplauso para ella. Y buscar el consejo o hablar con alguien que sea muy humano, que también tiene usted todos los seres humanos tenemos la sensibilidad de conectar con la mamá, el papá, un hermano, pero que no se queden con eso adentro, ¿no? Claro. Bien, tres pasos, dile. Pues tres pases, ¿ok? Okay, thank you. I love you, chiquis. Thank you, baby. Oh, I love you. Thank you. Y pisa bien el tacón, mira, ahí va. Sola. Quiero hacer un comunicado también sobre algo. Sí, a ver, what happened? Yo creo que ya es momento y estoy cansado. ¿Qué pasó? Me inspiró mucho. Mary. Me inspiró mucho Mary y quiero decir algo. Ah, chingo, espérame, no me voy a ir yo de espalda. What happened? Yo soy... Soy de pueblo. Gracias. Ay, cabrón.